Leiset a hin thu kidang tahtah thilsoh ho khat ana sei kit utin. Italy gam a 1939 le 1940 laiya serial killer chanchin khat ana sei kit utin. Hiche serial killer nu hi Leonarda Cianciulli ahin, ama hi serial killer cannibal tin jong akihen ahi. Ama hin mi atha ho hi soap, savon le kek in asem ji ahin ahi. Hiche tobanga serial killer ho hi insung dinmun hoilou, lungthim kisuh lou, a brain u boi ho ahi nom deu jiuvin ahi. Hiche serial killer nu hi aneo a kon in vangphatna in ana jui pon ahi. Apenna anu geijin ahaose jin ahi. Nang hi vangpha pon nate, tin kamdam onem in jong ana houpi ji pon ahi. Hinlah phat ahung chal dungjuiyin pasal ahung nei tan. Pasal anei nungin jong anu sei bangbang in hinkho nopna ding himhim ama dingin ana um pon ahi. Hibanga genthei athoh laijin, nikhat hi hui le go ling ahin kithoh in a in u chu ahin mutse tan ahi. Ama ding ahin nopna hinkho himhim aumlou phat chun nikhat hi khutjem ve doithem ho komin achen akivetsah tan ahi. Thempupa chun akhut right lang chu aven. Hitin ahin sei tan ahi. Nangnu hi nakhut jem umdan in jail atah langin, na left langin mithat mingol ho avetsah e tin aseipeh tan ahi. Hiche hi khonunga a diary a amatah in asut a kon a ahetdoh u ahi. Inling le hui le go in asuhset a in u chu ahin dalhah uvin, mun chom khat, kho khat in ahin kichonlut tauvin ahi. Achate abol dan le chapang ho akhoto dan chu aveng mi ho chun chapang ngailu chule chapang khoto them tin angaisang lheh uvin ahi. Hinlah khatnu umchan chu koiman serial killer din ana gingcha pouvin ahi. Hin kichonlut tha ahi jeh chun koiman imachan ana gel pouve. Hinlah nang jong gagel temin, na inkoma nu chu hitobanga um ding chun nagel dem? Hinlah nikhat hi police hon ahin man tauvin ahi. Ipi dinga police hon amat jeng u dem? Chubanga aphat phat toh chapang lah akhoto them in, angailu in, cake le savon ho asem ho lah vengmi ho ape ahom jin, anehsah in iti dan ahi tadem? Hinlah chomkhat jouvin cake le soap savon ho achun mihem tahsa ajao e tin ahung kisei pan tai. Chunikho a kon chun athu ahung kisei gimnei pan tan ahi. 1939 le 1940 ho vel chun mi thum athat in cake semnan amange tin ahung kisei gimnei pan tai. Hiche cake a asem mi thum chu numei ngen ahi. Thudoh anei nauva chun hitin aseiyin ahi. Kachate khonung le avangphat theina ding uva kabol ahi ati. Cha 13 kanei in athigam tauve. Laiya kakat lou jeh in, laiya kakat lou jeh in, hiche jeh a chun laiya kakat ahi. Tun kachate adam nalai ho a dingin atin ahi. Hinlah tun vang laiya kakat tan, ka insunga vangsetna gaophalou ho um taponte tin a diary a chun ana sun in ahi. Chomkim chan ami tha dan ana veu hite. A dukan a van chom ho chapang nungah melhoi ho chu ajou in athem in, ajou in alhem in, a dukan sung in apuilut in, khamna thei chule gu ho anehsah in, kho ahet lou phat le heicha le chemcha in atuli jin, asem jin ahi. Abanin atahsa ho chu asem chai phat le chemical chule soda ho aso in ahi. Hinla mihem khat tahsa vang chu amomang thei pon ahi. Mihem tahsa a hin thao jong apang in, hiche ho hi kihon hen lang, chule chemical ho kihap le anang pon intin, hiche anang chu ki-o gu intin hile sabon, soap a jong kimang thei inte, chule hiche anang chu cake flavor a jong hithei inte katin kasem ahi tin ana sei in ahi. Anam ho atuina dingin perfume kalhah in, kasem chai tengle kaveng ho free a kape ji e tin ana phongdoh in ahi. Hiche amitha ho hi amelhoi ho bou alhen ji e. Tuni a dingin chan hin ana chai tin, aban le video thah khat toh ana kimuto kit taute. Hiche channel ve jouse nabon un mangpha.